King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kapatad, pasalamatan taya ing Apung Ginu king grasya na ning metung a taung kalupa tamu, ing Birhen Maria. Na kapamilatan na, alang patugut mamagus ing grasya na kekatamu angga na ngening panaun. Nya sa kaniting kekatamung yampang a misa, kaniting kapiesta na ing Birhen ning Lourdes, aduan tamu na sana itamu mu naman maging dalan na katamu ning susundu nang mamagus a grasya ning Apung Ginu, lalung-lalu na karing pakakalulu at karing masakit. At mampang tamu pung special a panalangin para karing kapatad tamung miapektuan king Syria at king Turkey, pauli ning masikan a ayun a miras karela. Agkatan da kayung tahimik ngeni, at kekatang panamdaman at kilalanan nung makananu ta kaulaga king Apung Ginu. Kaluguran na katamung kaluguran ning Apung Ginu. Inya sa kabang kikilalanan tamu ini, pasyag tamu naman ing kekatang kapanisian, karetang pamikatagun, na e ta pepakit pamipaulaga karing kapatad tamu, lalung-lalu na reng masakit at magkakasakit. Ginung Jesus, ikang pepakayap karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang babie king sarili mung bie, ba mu kaming pakayapan at atdanan sikanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kaming saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampong banal. Pakalub mu kekaming saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan, king kalinis-linisan a indu na ning Dios. Alupig ming sablang marok a kayungyungan, alang-alang murin king masikanan nang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi. Dios a mabie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mitmung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, Akit yu, ipayabut ku kayu ing kapayapan anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa anting batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu't pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku, ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigat ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ko, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maygit karing sablang babai ning yatu. Purian ya ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilanman karing tau ing kapanaligan mu king Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad mipdalangan ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lalual yang pakuldas banua, ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan. Katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana, Akakit me ing siudad a yan. Ken ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela. Ila ring maging balen na, at iya ing maging Dios da. Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra, at e na mikakamatayan pa. E na mikalungkut pa, o pamanangis, o kaplas lub, Pablasang ing sablang labuad at ing sablang bage a atyu kaya, ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita, "Ngeni, ibayu ku ing sablang bage." At sinabi na pa kanaku, "Isulat mu ini, apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Nuan ka ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Katlung aldo kaybat na nita, mika kasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babae, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin atin anam a tapayan a darupukanan king danum, a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya at tikman na naman niti ing danum, at ita pala meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu na menibat ing alak. Ding magsilbing sinaklung danum, ila mang bukud makibalu. Inya ining manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak. At potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a mayna klasi. Dapot ika ngeni, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na linantad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus, linusdus ya Capernaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na. Dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk tamu pu. Anya pung migugunam ku pagsadyan ining kekatamung misa ngening kayabakan. Metung a linto king kanakung pamagsadya, ya pin itang kanaku pung karanasan, anyang ibat ku king Rome, kingwa ke pu itang pallium, uling gewa na kung Arsobispo, Pope Francis, keti Pampanga. Anya pung pauli na kami, makasake eroplano, siyempre, makabang biyahe, bisa na kang muli. Kaybat, mig-announce ya pu ing piloto, atin pu kasing metung karing kekaming kayabe king eroplano, mitas ya sugar. So, ating mantun, ninung ating pag-test sugar, bandang tauli, ninung doktor, ala naman pung doktor, anggang yang sabi na, mika-emergency landing tamu. So, migbaba ya pu ing eroplano king Mumbai. Mumbai, India. India pu yata itang Mumbai. E kami pu milwal king eroplano. Siyempre, potang makanyan, bubulung-bulungan, uling meudlut ing pamaglakbe. Masakit na pa ita, anyang manik na la ring doktor, check de itang kayabe ming makasake pasahero, bandang tauli pu, me-announce, mete ya. Atyu kami pu king eroplano. At baluan yu pu, 7 kaming oras king eroplano. Kasi sabian da retang kai, detang mag-assist karin king eroplano, ala ya palang credit karin ing airline. Nya kumala pa mu, fuel, et cetera, ampong check de itang mete. E ke pu akalingwan ini, uling magtaka ku, 7 keng oras king eroplano. Ne pu, pasalamat ku, dening makapadurut kanakung pasahero, e la pu negative a pamiisip. At pepasalamatan ku pu itang kareng Pilipino, neng kai pu ta sitwasyun makanyan, dalan da ketang biru-biru, kwentuhan, ne pu. Sinawa kami pung biskwit. Ya mu, mabie ra reng stewardess ita. Nanu ing pupuntu ku keni? Ing kekatang Santo Papa, since last year, inagkat na katamu, lawan tamu ing kekatang sarili bilang talasalpantaya, bilang Santa Iglesia. Atyu ta keti yatu, abe-abe maglakbe. Abe-abe tamung lalakad. At potang maglakbe makanyan, neng kai e tamu alako, miras ketang puntung mabalam. Ne pu, mabalam. Ikayu siguru, a-experience yu na yan, mag-excursion kayu, atin kayung puntalan lugar, o yan, daratang ne naman pu ing Holy Week. Metung a gagawan, ya pin ing munta kareng pilgrimage sites, ne pu. Potang kai, atyu kayu keng bus. Tuklang ya pa ing bus, uling dening kayabe yung aliwa, ating milyari karela, mesakit la, et cetera, et cetera. Mebalam ing pamaglakbe. Neng kai, atin kang akayabe, ing karelang pamisip, masusora la, uling isip da mu ing sarili ra. Ne? Isip da mu, dapat anti kanini, dapat makanyan. At keni na katamu agkat ning kekatang Santo Papa na bilang maglakbe, lalawan tala naman ding malakwan. Laluan ta la retang neng kai e makasabi king kekatang pamaglakbe. At metung na kareti, ila pin ding masakit. Kening Ebanghelyung kekatang dimdam, ing Birhen Maria, kambe da ring apostol ampo i Jesus, ing Ginung Jesus, meyagkad la keng metung a kasalan. Siyempre, ing kasal masaya, lalu na karing Hudyu, e ya mu pilan oras, aldo, aldo yan. So, miras la ketang puntung mewala lang, kewalan lang alak. Asalamat tamu pu, ing kekatang Indung Birhen, kaisip ne ning Apung Ginu. Bakit? Nung e ne siguru kaisip ning Apung Ginu, sabian na kang Jesus, "Ala nang alak, tara na. O kasintalik minum deng kekang kayabe," ngana. E na sinabi ita. "Ala na lang alak," ngana. Metung yang pamangilala, being sensitive, ketang kaurasan a ita na mituknang ing saya, o mituknang ing saya nung kepaltan lang alak. At anyang lumapit ya king Apung Ginu, "Ala na lang alak." "Babae," ngana ning Ginu. Concern de wari yan. E pa miras ing kanakung oras. Siyempre pu, nung literal tayang lalawan ini, balamu mimua i Jesus. Pero atin yang pupuntu. Uling akit tamung pasibayu, nung nukarin ya meyakua ing ebanghelyu ngeni kang San Juan. I Jesus, ausan neng pasibayung babai i ima na, anyang atyu ya king krus. "Babai, oyan ing anak mu," ngana kang Juan. At kening disipulo nang Juan, "Oyan ing indu mu." O iting oras a nung nukarin pagkalub ne ning Apung Ginu ing Banal a Espiritu. Pagkalub ne ing bunga na ning kayang pamagligtas ketang kaurasan a ita. At sabi ku pin, nandin bayu tamu magumpisa at the start of the celebration, pasalamatan taya ing Apung Ginu. Uling ating metung a taung kalupa tamu, kelingwan ne ing sarili na, para bang kanita maging kasangkapan ne ning grasya na ning Dios. Ya pin ing Birhen. Atin yang planu makiasawa. Ba, kekatamu siguru, atin yang pamalak, atin yang aspirations, atin yang dreams. Pero inyang baus ing Apung Ginu, milelengan ini at pepailalam na ing kayang sarili. O ini ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. O ini mu naman ing panagkat na kekatamu ning Santo Papa. Kaniting kapiesta na ning Indung Birhen ning Lourdes, ausan na kata pansin ning Santo Papa na king kekatang pamaglakbe antimong tau, parti ing sakit at kasakitan. Parti yan. Mu pin ngana, potang ing sakit at kasakitan maging dalan ya ban ing metung a tau milele ya, ma-isolate ya, e ya pansinan, at e ya midinan care and compassion, e ya midinan lunus, then ing kasakitan maging inhumane ya, maging e ya makatau. Siguru, balikan ta pa ing grabeng mengapalyari anyang COVID-19, deng pung mengamate. Dakal la pu reng mengamate, at ing pekamatinding dili, aliwa itang sakit, nune itang ala kang kayabe. Ikang dili keng kuartu, kaybat itang isipan mung lual da na ka karin, makapasu na ka mu. Abu na ka mu. O ining pekamasakit dili king bie na ning tau. Potang magdili-dili ya, malalakwan ya. At ing Santo Papa, agkatan na katamu. Itamung magdebosyun lalung-lalu na king Indung Birhen, ya pin itang maging sensitive tamu king pamangailangan da ring aliwa. E tala kakalingwan deng kayabe tamung maglakbe. At kaniting kaurasan, aduan ku ing pangadi tala aliwa mu reng masakit. Pangadi tala mu naman detang susuyu karing masakit. E pu malalagwa ing susuyu karing masakit. Lalung-lalu na potang ing kekang susuyuan, balamu ala ya pang kiber king kekang gagawan. Agawa tamu ita, nung ing diwa na ning kekatang pamanyaup, nung ing diwa na ning kekatang pamipakit, pamipaulaga karela, manibatan king lugud at grasya na ning Apung Ginu, antimo ing gewa na ning Indung Birhen. Anggang ngeni, ing Indung Birhen, kayabe tayang maglakbe. Anggang ngeni, ing Birhen Maria, sasabian na mu naman king Ginu ing pamangailangan tamu. Dapot, kailangan ing makisanmetung tamu. Kening Ebanghelyung kekatang dimdam, anyang sinabi nang Maria king Ginung Jesus, ala nong alak. E ya kinawang stick ing Apung Ginu kabat mig-magic ya. O yan, painuman mong alak. No. Nang gewa na, ngana ning Birhen, daptan yu nanu man ing sabian na. Ngana karetang magobra karin. Kailanganan na la retang magobra. Kailangan na la, kailangan na ning saup da retang atyu karin. At sinabi na, katmuan yu lang danum ding tapayan. Kap namu pu, dening magobra, dening talasaup, talasaup lang ganap. E la mu half-half. Bakit? Uling kitmuan da la anggang labi. Kitmuan da lang danum anggang labi. O nu mo kayang matamad la pu reta? O nu mo e ra pinsinan ing sinabi ning Apung Ginu, ay, pilan nang aldo, kapagal mi na, andiang kapitnan na siguru, malyari na, ala naman sigurung manos bitis kanyan. Pero kitmuan da. At ing Apung Ginu, ginamit na itang karelang pipagalan, ban pakit yang grasya karing mangailangan. Susundu na ini ning Apung Ginu. Ika, aku, kayabe na katamu ning Apung Ginu. Bakit? Kasi pu, nung dimdam ye i Reverend Christian nandin, bayu ne pasyag ing ebanghelyo, kinta ne pa, na sinabi na, ing Ginu, ing Ginu, manatili ya kekayu. Atyu kekatamu ing Apung Ginu. At lalto ya ing Apung Ginu, mipapasyag ing Apung Ginu, potang papakit tang masabal, lalung-lalu na karing malalakwan, karing pakakalulu. Kaniting kayaldawan, gaganakan taya mu naman ing meging kasangkapan ning gewa na ning Apung Ginu kapamilatan ning Birhen. Tau ya namang kalupa tamu, yapin i Bernadette Soubirous. Makananung pilang beses pupuntalan ne ining akakit nang inabalu nung ninu ini. Anggang inyang bandang tauli pepakilala ya nung ninu ya. Yapin ing Birhen Maria. At atin yang inutus kaya na makapagmulala, pakiramdaman na kawari ning pari, pagawa ka kanung chapel ketang marayung lugar. Pero king Apung Ginu, alang imposible. O ini sana ing kekatamung dala, itamung magdebosyun king Indung Birhen ning Lourdes. Maging kasangkapan na katamu sana mu naman ning grasya a susundu nang payagus ning Dios, lalung-lalu na karing kapatad tamung malalakwan. Pangadi tala mu naman detang maging kasangkapan, para bang kanita miras ing pamipakayap karing masakit. At abe tala mu naman pung pangadi detang taung mesias na pusu, pauli na ning kasakitan. Detang taung imbalu da mu ing sarili ra. Palambutan na la sana pusu ning Apung Ginu, kapamilatan ning saup ning panalangin ning Birhen, ampo ing kekatang panalangin para karela. Pangadi taya ing balang metung na atyu ngeni kekatamu. Ing Birhen, balu na nung nanu ing kekayung pamangailangan. At ing Apung Ginu, kapamilatan ning Birhen, sasabian na kekatamu, kaluguran na katamu. God cares. Ya sanang kekatang apusan. Ing kasakitan, e taya gagamitan ilele la ding aliwa. Nune kapamilatan na ning kasakitan busal tamu, ini sana maging dalan ya ban ta lunto ing kekatang pangatau. Bang kanita lunto na ing Dios mabie ya busal tamu. E sana maging dalan para bang kanita anti la talang ugse, throw away culture, ngana ning Santo Papa, pamiisip na maina ne yan, masakit ne yan, i-dispose ne yan. Ini sanang pamiisip a ini, e ya lalto at e ya mimiral king pusu ning balang metung kekatamung tutuki kang Jesus, antimong kayang disipulo. Isundu tamu ing kekatang pamaglakbe antimo Santa Iglesia, kambe ning matingid a pamipaulaga karing kapatad tamung magkakasakit at masakit. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning nuan a Virgen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasiag na king pamisip, amanu ampong dapat na. Ngatang manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan tayu pu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampong kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag a kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud a mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas ning Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampong metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanandaman a lalapit keka, dinan mu lang kasngawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meangu bie ming kapatad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ing Virgen Maria, binie ne ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Pagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, lalung-lalu na ring masakit at pakakalulu, antimo ing gewa na keng kaban ning bie na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan a lub kekami, ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu. Anti ning king pangabait na, e ya mibaus a linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makaibie tula keka deting yampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus a mayupaya. At ing purian, parangalan, ampong ibulalag da ka kaniting pagmasusyan mi ya ing kapiestan ning Nuan a Maria, kapilan mang Virgen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung, king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mibawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel na ning banua, daralit kami king ligaya mu, alantuk nang ngami ngan pupuri keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing kayang disipulus at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, Dinwang ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngan ing misteryu ning kasalpantayanan. Ya ngan ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape na ning bie, ampon iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang talakad king arapan mu, ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya na nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang mengayaun a bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu, o Ginu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Fernando, San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian da ka at apaligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, baus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nya tamu ngan manalangin. Datang kekami. Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kalikalikan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Bilang metung a pamilya ning Dios, ipakit ta ngeni ing kakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, at kumayap na ku dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot polo ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Pasalamatan tala pu at palakpakan ding kekatamung paring mikiabe king ngening kapiesta na misa. I Reverend Father Conrad Flores pu, Reverend Father Lord Christopher Beltran, i Reverend Arjon at i Reverend Christian, atin pung kekatamung Most Reverend Florentino Lavarias. Palakpakan tala pu. Kaybat na pu ning banal a misa, reta pung bisang magpalanya at magpasulud sash, munta kayu pu ketang matuang santuaryu keta pu king babo. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngeni tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkaluban mu kami sana king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria, ampong king pamakiwangis mi kaya, mangintulid kami sanang maging talasuyu ning misteryu ning pangakabus mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ito pong kandila po, maganda kayo. Siklaud tamu pu. Panalangin para king Birhen ning Lourdes. O kapilan mang Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Nyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula ming gewang suging santuaryu. Ibat karin payabut mu la ring kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Nya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. At ing kapasalamatan karing saup mi, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan. Ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Mipuri ing lagyu na ning Ginu, ngeni ampong kapilan man. Ing kasaupan tamu atyu ya king lagyu na ning Ginu, a ginawa king banua ampong yatu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasyang abak pu kekatamu ngan, siklaud tamu pu.